Formade ki? قال كثرة ذكر الموت. E sáhaba keram ókkol, tuáñra zodi moutor yadgari beci goró de óile, tuáñrar kolob saf ói zaibo. Alhamdulillah, moutor yadgari goró na? Ze honó uggwá manúic bóle dine 41 bar moutor yadgari goríbo, Allah bóle manúic íbare imanor halotor maze mout goríbo. Allattú, ei Azrailottú bóle ruh hoór de zedún prani sis asé, ér bútore duwá maincólla beci feth uijje. Ér bútore uggwá maiyafua ek zagar maze sófor ói zar. Sófor ói zadde cómot maze doriyar fúañr maze giyé maiyafuattú hoóñriye dóijje. E sular maze Allah hoódde, e doriyar tufan bái, ze maiyafuattú hoóñri dóijje, buthí yián báñgi de. Allar hókum zodi faniye batase faile, e hoón naddiya dibo de. Allar hókum zettór maze faniye faiye, etonor maze gour uçí uçí ziyánor maze maiyafua uiththé, maiyafuattú hoóñri dóijje. E buthí yián tufane baijjai báñgi félaiye. Allahu Akbar. Báñgi zettót félaiye ekkán tottá bóle, ekkán tottá asé. Mattú yó fua yó ógiyé goi, tufanot kicti báñgi félaiye, fua uwáre tottá yiánor maze bazai di, baijjai baijjai ek kulor maze tuillé goi. Maa uwá fanit dhufi moijjé. E maa, e maiyafua íballá Azrailottú bóle beci feth uijje. Keén musibotor hotá. Hoóñriye dórer dóile, tufano baár dóile, fanito morer dóile, tinnán musibot no? Forano zodi neelar dóile, iín ekká hoctor hotá né? Allahu Akbar. Allar hañsé dua goríba de murubbi ókkol, uggwá nekkar maincór hátor maze mout óibolla magiba. Yar fore zai fua uwá kulor maze uiththé goi. Allah hoódde, ó murar hórin ól, bak balluk ókkol, gura masum bacca uggwá tuáñrare amanot dir. E zoñlor maze zedin neki naz o niyamot ókkol asé uwá, tuáñrattú tin thaim foijjonto hórinore hoódde, tuáñrattú e hórin dui thaim dud diya foribó. E bak balluk ókkol, tuáñrattú tin thaim íbaye zin zin íbar dilot forane kúze, iín aní aní hába foribó. Allah, Allah. Fare diba honna? قادرا قدرت داری بر کمال، أنت ربي أنت حسبي ذو الجلال. Maa baf sára fali fare diba honna? Allah, biccác lane. Allah, Allah, Allah. Zettór maze fua íba lalon falon dhoóñr mikká óiye, ela dhoóñr ói giyé goi. Ói baade e fua íbar nam óilde Saddad. Ki nam? Saddad. Saddade duniyar maze ki goijjé? Boro ekkán kuthá no bane? E kuthá zettór maze Saddad itte kuthá baindí uwá, beggín fiting gorí baade jonnotor maze gólibolla no sar né? Ek théng jonnotot ar ek théng gúrar fiçot. Edduror maze Allah hoódde, ite beci duniyar maze zalimi ham goijjé, éite bóle Saddad ittar ek woktór maze uggwá maiyafuar hanor maze ekkán rufar ham fúlor darik, rufar hár uddin táite rode, beggín kusai kusai zulum gorí gorí lefélai dite. Eto boro uggwá zulumkur. Allah hoódde, tui jonnot banni, tore sa. Gúrale zettór maze 10,000 fous loi zar. Uyunul Hekayator maze asé. 10,000 fous loi zettór maze zar, ek théng jonnotot ar ek théng gúrar fiçot. Allah hoódde, ehón óri liya itar foran nan. Nalaik biyadob. Etonor maze Allah tabaraka wa taala Azrailore zettór maze hókum goijjé, foran nan hóri félaiye etonor maze. E duwá maincólla bóle Azrail alaihissalatu wassalam ttú beci feth uijje. Edin hocto gorí baade. Ó zibá niki hoçé fanir maze mori giyé, íba óilde Saddador maa. Zibá niki kuthár maze ek théng hoçé gúrar fiçot, ar ek théng kuthát, íba óilde Saddad. Maa fua duní zonolla Azrailottú bóle beci feth uijje. ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Allah hoódde, ó manúic zetará niki Allare mani baade Islam dórmo mutabek soli aiccé, manúic únolla honó dhor nai, honó tension nai, ziyán mone hoó jonnotor maze yían tará hái faribó. Alhamdulillah. نحن أولياؤكم في الدنيا وفي الآخرة. Fírishtaye hoibó de, نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Hóde añára duniyair maze tuáñr bondú accílam, ahérator maze yó tuáñr bondú tákiyum. Ahérator maze yó tuáñr bondú tákiyum, tuáñr tó honó tension gorá foitto no. Ei hísabe tóile duniyaittú beggúnottú zaga foribó né? Beggúnottú zaga foribó. Moutor toiyari duniyaittú gorá foribó. Allah Kuranot formar, بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Ó iman ainné de manúic ókkol, tuáñra Allare dhoro. حق تقاته, zeddúr Allare dhoraibar hók asé, eddúr dhoro. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Tuáñra no moris, tuáñra no moribá, no moribá, mogor musolman óiyore moro. Musolman ói moro tuáñra. Añárar Rosulottú baró duniyair mazé ettór uggúa president duniyair mazé asé né? Allar poigamborottú dóri mootor fiyala fiya foijjé. No foré? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottú buidbar lóti biyaram cúru. Ki bare? Buidbare. Añár huzurottú biyaram accíl de 14 din, 13 din. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottú zettót mazé biyaram bari zargói. Kene húcor, kene bihúc ói zargói. Rosul hoódde, "أصلى الناس", maincé nomás foijjé né? Kene húcor, kene bihúc ór. Allar poigambore Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottú zettót mazé biyaram bari zargói. Abu Bakr Siddik hoódde, "Abu Bakr Siddik, añár buzí faridde gar biyaram añáttu bari zargói. Óito fare e biyaram loi duniyaittú zaiyum bái." "اليوم أكملت لكم دينكم." Ayat ibá zettót mazé nazil óiye, Abu Bakr Siddik loi, Umar loi, bet bet hañder. Sáhaba keram ókkole fusár gorér, "Ó Abu Bakr, Umar, ayat ibá fúinno mottó tuáñra kiyólla hañdor?" Abu Bakr Siddik hoódde, "Ó sáhaba keram ókkol, tuáñra no buzíba, tuáñra no buzíba. Ayat ibáttu buzá zadde, Allar nobi bóle duniyat ar beci din no táibo. Allar Rosul duniyar mazé beci no táibo." Yián buzídde. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zettót mazé Abu Bakr Siddikore hoódde, "One ekkán nomás forai do goi." Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala nomás forai giyé de re, Allahu Akbar hoibar sáte sáte dorot gori tiyattu fori giyé goi. Haz zagar mazé tiyai diya. Allah, Allah, Allah. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam toratori duwa maincór duwa dóri zai, beçar mazé nomás forai. Yar fore Rosulullah sallallahu alaihi wasallam mazé górot aiccé, ar zai no fare. Allaye Hozorot Azrail alaihis salatu wassalam hoódde Jibril di feraiyé. Azrail hoódde, "Tui górot no zais, duwarot zai mottor uggwá salam goribi, Rosulor hañsé zai." Poigamboror ruh óitte ejazot luwa fore, noóile no fare. Azrail alaihis salatu wassalam góror duwarot giyé, Fatema rodiyallahu taala anha dekí, hoódde, "Hon manúic uggwá aiyér?" Hoódde, "Beci dor lager, manúic uggwá aiccé." Hoódde, "Tuáñra loro, no buzíba." Hoódde, "Aiyó ki, aiyó tuli." Rosulullah sallallahu alaihi wasallam dhakí. Dhakí baade, "Assalamu alaikum ya Rasulallah." Hoó Rosulullah salam di, "One kiyólla aiccó de?" Hoódde, "Allaye hoiyé de, onoré nibóilla." Ó Allah, en hoi hañdar cúru. En hoiyé mottor Allar poigambore sáhaba keram Fatema rodiyallahu taala anha tarare hoói diyé, "Ó zi, añí duniyar mazé beci no táikkum, man gorí muddotor bútore añí duniyattú zaiyum bái." En hoiyé mottor Hozorot Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu hoódde, "Yián to boira beggún. Ó poigambor Arobi, aijja ekkán añí cópnot dekílam de, Hozorot Aisha Siddikar matár uranagan batase urai loi giyé de dekílam. Batas uggwá aiccé, urhan mari loi giyé de dekí. Ó poigambor Arobi, e hotáganor tabirgan gorí dile gom óibo. Cópnor mazé ki dekí de yián tabirgan gorí do. Ó Abu Bakr Siddik, hotá yián tuñí deikkó de yá, añí beci din no táikkum, beci din no táikkum, Aishattú añí hári zaiyum, síri zaiyum boi. Yián deikkó de." Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu hoódde, "Ó poigambor Arobi, añí dekílam de duniyattú adol uri giyé de dekílam, insáf hoóde yián duniyattú giyé de dekí. Hoóde insáf giyé de yián deikkó de ki deikkó de hoi faro né? Añí duniyattú zaiyum boi de, añí duniyattú gilé insáf tinsáf ere no táibar." Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu formar, "Ó poigambor Arobi, aijja añí ekkán cópnot dekílam de, Kuran Corifor fuan mazottú uggwá Kuranor fata uri giyé de dekílam." Hoóde yián ki deikkó de hoi faro né? Yiánor tabir ki hoi faro né? Añár hakor bútottún ruh giyé de deikkó de. Ruh uri giyé de deikkó de. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu formar, "Ó poigambor Arobi, aijja ekkán cópnot dekílam de, añár hátor mazé ziyán dhal asé, lorai moidanor mazé kabu ditam, dhallan hátottú fori diyan ói giyé de dekílam. Diyan ói giyé mazottú." Ó Hozorot Ali, yián ki deikkó de hoi faro né? Añí zettót mazé duniyattú zaiyum boi, tuáñrar dhal no, tuáñrar dhal tákile yó beci beci musibot tuáñrar hañsé aibo. Ettót mazé dhal has no dibo, has der né? Musolmanor lai binno binno, bibinno dóronor musibot aibo. Amma zan Aisha Siddika rodiyallahu, Hozorot Hasan Husain rodiyallahu anhu formar de, "Ó adoror nana, añára ekkán cópnot dekílam de, añárar mosjidor dhak uggwá bot gas asé de, ibá gurattú hát gori ari fori giyé de dekílam." Hoóde yián ki deikkí de? "Ó adoror nati, añí accílam de, tamam ummote Muhammode zedún asé, únore sai accílam. Roidor mazé zai iyót boiyóre batas háibaitto gom lagito. Añí accílam de tarattú bala ham goríte endilla, Ítarattú gom lagito, aññí zettót mazé duniyattú zaiyum boi, bot gas añáre gíre zilla sáya no fa, añár ummote dilla sáya no faibo. Allahu Akbar. Yián deikkó de onati. Amma zan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha formar, "Ó adonor cami, ya Rosulallah, aijja ekkán cópno dekílam, añár góror uggwá thuilla thuni asé de uwá, íba hát gorí fori giyé dekílam." Yián ki deikkí de? Ó Aisha, óne sinta no goijjó, sinta no goijjó. Aññí alkorib muddotor bútore tuáñttu zaiyum boi, yián deikkó de. Thuilla thuni giyé mani, aññí giyé de yián buijjó. Allah, Allah. Rosulottú dani duniyattú zaga foijjé. Añárattú zaga foribó ze, Allar poigambore formar de ki, "Ó Jibril, Allar hañsé zo. Allar hañsé zai hoiba de, añáre to duniyattú loi zaibo, añár ummotor hon halot óibo de, ekka Allattú fusár goriba. Aññí noóile no zaiyum." Toratori Allaré legi, "Ó Allah, Rosul duniyattú aito no sar. Óile Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ummotor halot ki óibo bole?" En hoi motte Allah hoódde, añár poigamborore tinnán dua goitto hoiba, tinnán aññí Allah kobul goijjóm. Toratori aiccí. Ónore tinnán sual goitto hoi Allattú, tinnán bole hon hon kobul gorib. Allar poigambore moroze motor thaimor mazé Allattú dua gore, "Ó Allah, aññí zettót mazé duniyattú zaiyum boi, añár ummot añdárot fori zaibo, ze fate añár ummotore gelaibo, zendilla aññí ebtedai Islamor mazé Abu Jahal tara, Hecam tara, endilla Abu Laheb tara añáre hoctho dil, añár ummotore illa hoctho dibo, yahá tok ke góror mazé tákito no dibo." Endilla hoctho dibo. Ó Allah, ónor hañsé dua gorí de, añár ummotore ekkubare hálak no goribi. E hoi dua goijjé re, Allah hoódde yián aññí kobul goillám. Alhamdulillah. Bormar mazé siyolo gíra di rakkíl de, rai faijjé né? No fare de no? Yián hone dua goijjé de? Aziya sunnot no fori de, forar, forar, forar neli zai ki ar. Rosule moroze motor thaimor mazé añára Allah dua gorí. Dui lombor mazé sual gorí, Allah, añár ummot zedún asé, ónore kafer ókkole beci setaibo, ziyót zaiyum mazé añár ummotore tuñí wacca no mariba, piyasa no maijjó. Eçé añára aiyí diya hone soilobbo sainno niki? Ainno né? Keén cúndor gorí tukinna loi zai zai to surai surai aní, hode aijja hom diye to. Hoi Allah nacúkuri gorí to. Nacúkuri no goijjó. Allah cúkuriya goríle niyamot barái dibo. Yar baade tin lombor mazé hoódde, Allah, dui lombor sual mazé óne fura goijjó, tin lombor sual aññí no goijjó. Yián kiyamotor math Allah raái diye de. Zettót mazé kiyamotor math kaim goríbo, manúic ókkol beggún gamot dóijjat, endilla nizor guná loi kiyá dikká duribo. Allar poigambor Allar arcor nise zai ummotollai zar zar hañdibo. Zetón foijjonto jonnotot dahel gorí no de, etón hañdat tákibo. Ó Allah, tuáñttu jahannamot dito mone di félo, jonnotot dito mone hoileó di félo, añáttu ar bordac no lager. En hoi hañdibo. Allah, Allah, Allah. Ere dó hañdibo de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Allar poigamborottú sual gorer, Hozrot Jibril, Azrail alaihis salatu wassalam, iín tin fas ói mottor, hode Allah tuáñr foran nela fore. Sinar mazé zettót hát diye Allar poigamboror, Rosulottú bole dhoóñr uggwá far sinat tuli dile zendilla bol lage, yáttu beci bol lage. Allah, Allah. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "Ó Azrail, aññí to etodin hoi no fari, etodin hoi no fari, añár ummotor foran engori boddi óre nelodde ne hozai." Intu beci hoctho. Etolor mazé Allar poigambor hoódde Hozrot Azraile, "Onoré to hoódde beci halka gori nelaidde." Etolor mazé Allar poigambore Jibrilottú sual gorer, hote mone raiba. Ei tofsiror mazé lekédde. Allar poigambore Azrail alaihis salatu wassalamttú sual gorer, "Ó Azrail, añár ummote Allar bondaye kibáfe foran nelaibar cót ót no faibo de, duk no faibo de, amol yián añáre cíkai dile gom óibo. Añár ummotoré añí cíkai di faribá." En hoiyé mottor Jibril alaihis salatu wassalame yián cíkai diyé ya. Iín Jibrilor hotá. Kosusul Ambiya mazé lekí beci lamba gótona iín. Jibril alaihis salatu wassalam formar, "Ó Muhammod Arobi, onor ummote zodi foitto foros nomazor baade Ayatul Kursi zodi foredde óile, 18 bossáttu zendilla, ki sul nelaile zendilla 18 bossát hobor no. Foitto nomazor baade zodi onor ummot maiyafuaye morotfuaye Allahu la ilaha foredde óile, Ayatul Kursi foredde óile, íbar foran nelaibar cót íba hoiddé no faribo." Alhamdulillah. Onora foró né? Hoódde huzur, añárattú no aiyé. Kintu añára age za fori, macállah. Allah añárare forá bái, yián adot ói zagói huzur taráttu. Dahá di. Ei hísabe tóile, "كل نفس ذائقة الموت." Zedún niki foranola manúic asé, beggúnottú moutor fiyala hámaka cóka foribó. Yar baade zettót mazé onora bála amol goríba duniyair mazé, kiyamotor maçor mazé gile onora furussa furussa bái zot dibo, ful bái zot dibo. Arekkán Allah Kuranor mazé formadde, إنما يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. Allah añáráre hodin amanot diye hoi fare na? Ruza diye diba yó amanot, maa diye diba yó amanot, suk diye diba yó amanot, hát diye diba yó amanot, ar zone maincé ekkán cir raká diye de, yíano amanot. Allah order goredde, إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. Ibá ayat nazil óiye de, ikká só. Ayat ibá nazil óiye de, Tolhá ibni Usman ibni Tolhá hoó uggwá, Rosulor uore iman no ane, Usman ibni Tolhá. Tofsire, bibinno tofsiror mazé lekí. Agor agor zomanar mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottú foigambori no faitó yó, bedini ókkole Baitullare iman no ane de ítara Baitullare óde tazim goríto. Usman ibni Tolháttu hátor mazé Baitullar sabi accíl, yá foigamboror hátor mazé no. Foigamboror hotá no mane, Usman ibni Tolhá hoiddé foigamboror hotá no mane, íbattún Baitullar sabi accíl, fottí din cómbar ar de bicíbbare Baitullar dorwazar geittán kúli dito, zattú mone hoó te ebadot gorí farito. Alhamdulillah. Ar din zettót mazé Allar foigambor beci dawot der Mokkar sórzominor mazé, Abu Jahilla tará honíka Mokkat táite no der Rosulore. Rosul zettót mazé Mokkattú Modina hijrot goríballa sóristor óiye, mocuwara gorér, Usman ibni Tolháre hoódde, Usman ibni Tolhá, añáttu uggwá Baitullah góli dui rakát nomaz foríballa beci arzu lager. Ó Usman ibni Tolhá, añáre ekká sabi do na. Ó báiyain, murubbi ókkol, mosjidor mazé Bormattú ebar cót keén nomaz foríballa arzu goijjé de? Foittó diyé né kafer ókkole? Allar foigambor óin to asé de, añárar hijrot loi foigamboror hijrot loi dhar sowa sowa. Usman ibni Tolháre hoódde, ó Usman ibni Tolhá, tuáñr hátor Baitullar sabi asé de, ói, thík asé. Cómbar ar de bicíbbare Baitullar geit kúli de diyalo, thík asé. Kintu añáttu to budbare zaga forer, budbare zaibar agottún añáttu uggwá Baitullah góliyoré dui rakát nomaz foríballa añáttu beci arzu lage. E hoiyé mottor Rosulor uggwá zeri maijjé. Allar foigambore nam mukadar gorí, ó Usman ibni Tolhá, ekdin mone rakíbi, mone rakíbi, sabi ibá din añár hátot aibo. Yián mone rakíbi. Añáttu zare mone hoó, tare sabi ibá añí diyum, tore no diyum. Ettót kúzile tore yó no diyum. Etor mazé Usman ibni Tolhá hoódde, ó Muhammod Arobi, añáre dong no dis, sabi ibá zodi tuáñrar hátot giyé de óile, tuáñra beggún dóngco óiba. Aró boka diyé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Baitullah góli nomaz foitto no de. No de, añára zilla no de bazi ol. Rosul giyé goi. Zai baade Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mokkattú Modina zai 10 bosór táki, fotá Mokkar din amattá Modina aigiyé. Aiyónor baade Usman ibni Tolháre hoódde, Baitullattú 360 buti nelai baade hoódde, Usman ibni Tolhá, yá sabi añáre di féla. Hozrot Ali rodiyallahu anhu beci gorom manúic accíl. Ibá bóle Usman ibni Tolhá tofsiri Bagawi mazé lekédde, uore góror salor mazé Baitullah salot uçí boóri. Hozrot Ali rodiyallahu anhu tuaite tuaite lot faiyé, "E Usman ibni Tolhá, sabi gosá dibi né?" Hoódde, sabi hoódde no diyum. En hoiyé mottor Usman ibni Tolháre thani lamai geitta uggwá diyé di, sabi dibi ki no dibi? Ettór mazé hoódde Usman ibni Tolháye, "Ó Hozrot Ali, sabi dibálla añí razi así, kintu tuáñra honó añáre añí mottor mari dibi né? Yiánoré dhorai añí luwai roiyí de. Añí agolóti razi sabi dibálla." Sabi ibá loiyé loi, Huzur sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Haré ditam?" Hoódde, "Abbasore do, Abdullah bin Abbasore." Hoódde, "Hé, Hozrot Alire do." Buro faiyé de Hozrot Alire. Alir hátot zaibar sáte sáte Allar fokkóttu Kuran Córifor ayat ibá nazil óiye, "إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها." Ó foigambor Arobi, tuñí zar amanot añí zare dilam, tare di félo. Usman ibni Tolháre tuñí sabi yó di félo goi, Baitullar sabi. Tuáñra no raikkó. E óite moot foijjonti íbar nosolor mazé Baitullar sabi tákibo. Tuáñra no loiyar, tuáñra hokdar no. Rosulore hoi. En hoi mottor ratiri Ali rodiyallahu taala anhu zai, "Ó Usman ibni Tolhá, sabi yó tuáñre loite hoiyé." Hono hono hoiyé de. Allar fokkóttu esposto babe Kuran Córifor ayat nazil gorí, Allar foigambore hoódde, "Ó foigambor, sabi yó Usman ibni Tolháre do goi, yián Allah hoiyé de." En hoi mottor Añí Allar eto boro naformani gorí baade yó Allaye añáre Baitullar sabi dibolla hoiyé dé. Hoó de, أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله. E hoi musolman ói giyé, sabi hátot fai. Allah, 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 deikkó na? أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. Ó Muhammad Arobi, óne zodi maincór dormiyanor mazé bisar goródde óile, tuáñttú ere gorib tuáñgor forok no gorí adolor sáte, adolor sáte bisar gorá foribó. Adol loi bisar gorá foribó. Allar uore zodi iman ainno de óile, tuáñttú ruza yó táka foribó, tuáñr yián amanot. Tuñí zodi iman ainno de óile, tuáñttú nizor bibire góror bútore raká foribó, yián óilde tuáñr amanot. Tuñí zodi Allar uore iman ainno de óile, tuáñttú hár somot mazé bafma mori giyé de ítarar hár somot mazé tuáñttú yadgari gorá foribó, yián óilde tuáñr amanot. Yá fuainde bafma mori gile saité no za. Macállah, añár mazé ítara hotá hána hábaiyóre, bafmar lai buli hodin Kuran fora diyé, ín beggín isali sóob. Ín beggín isali sóob. Hozorot Bayezid Bustami rahmatullah hañsé uggúa bóle juan fua giyé, "Yá huzur, onor hañsé aiccí de, añáttu céref uggúa ma accíl de, baf mori giyé de añí hoi no fari. Añár ma mori giyé lóti añí mare cópnot no dekílam, kintu añáre bicí duk gorí fonná foraiyé, foriya góror mazé moris kuddi di, endilla dán urai urai, endilla ham gorí gorí, añár maye añáre fonná foraiyé, kintu añí Kuranor tofsir foijjí de faiyí de, ze honó uggúa maiyafua baáre nelibo, maiyafua íbar thikana jahannam óibo, zodi tuáñlla gorí moijjé de óile." Añár ma to bicí ikká dikká, burha sára ikká dikká zaito, añár ma hon hálot asé añí hoi no fari. En hoiyé mottor, Bayezid Bustami rahmatullah hoó de, "Futuinna yá, tuáñr mare cópnot saité mone hoó niki?" Hoó de, "Añí tuáñre ekkán amol cíkai di. Tuñí zodi foitto no endilla ecár fore neçibar age Alhamdu foriba ekbar, Ekhlas foriba tinbar, endilla Alhakumut Takasur ekbar fori, Durud Corif foriba de, gúmor dua fori, den háite zettót neçibi, tuáñr mare Allaye koboror mazé cánti raikké né ocánti raikké, Allah tuáñre deháibo." Alhamdulillah. Onor bafmare saibálla azul anné? Hé, hotá yián dóijje zai netti. Alhakumut Takasur foijjé, sura Ekhlas tinbar, Alhamdu Corif fori, den háite netti mottor, bafmare bóle, "Ó fua zibáye mar fora kili nette, mare cópnor mazé dehá za." Subhanallah. Zettót mazé mare dekí beci azab gorédde dekí. Uggúa bóle faik mosollot goijjé, lamba thúñr ola, boga sinó na? No sinó onora? Bogar thúñr lamba né bari? Lamba. Bogar dikká uggúa faik, íba bokkor bokkor kún mare, obab kiskisar de hotá. Fua íba mar kiskisari fori gúmottú setan ói giyé. Fuainde beçiainde hoó de, "Híya ki re? Tuñí keén goijjó?" Hoó de, "Añár mare bicí koboror mazé azab gorédde dekílam." Toratori fuainde nomaz fori Allar hañsé dua goijjé, "Allah, añár mare ekká tuñí kobor azabore maf gorí diba lo." En hoi Allar hañsé dua goijjé. Dua gorí Bayezid Bustami rahmatullah hañsé giyé, "Yá huzur, one ze amol dahái diyó, yián loi añár mare dekílam, kintu añár mare Allah bicí azab gorédde dekílam koboror mazé." Hoó de, "Tuñí ki goríba hoó faro né? Toratori koborostan mazé zai, estegfar de, Durud Corif foriba tinbar tinbar, Alhamdu Corif foriba, koborostan dua fori, Allar hañsé dua goríba, 'Ó Allah, zedin dua durud foillam, iín ekká añár mar ruh óite loi, koborostan mazé zedin murda asé, itarar ruh mazé foóñsai de.'" En hoi dua goille Allah tuáñr mar kobor azab maf goríbo. Alhamdulillah. En hoi toratori giyé Allar hañsé dua goijjé, dua durud fori baade. Tar foddin Hozorot Bayezid Bustami rahmatullah nette de re cópnot deké de, fua íbar zoriya, dua gorónor zoriya, nizor mar kobor azab maf gorí diye de hone hoór, e koborostan íbar mazé bóle 500 kobor asé, hocót, 500 íba notun kobor. 500 kobor azabore Allah bóle maf gorí di félaiye. Alhamdulillah. Ei hísabe tóile koborostan dua no fori, yá fuain asé de hoilla hoó faro na, jonaza foribar tali maro de bazi. Añára gura hale koborostan mazé gura olda haliya, beci mol sui félai de asé. Ei ehón dhor nái kobor ure de. Allahu Akbar. Ei hísabe tóile Allah tabaraka wa taala hána hábon bafmar lai, endilla Kuran foran don, iín beggín isali sóob. Poigambor sallallahu alaihi wasallam formar, عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن هذه القلوب. Allah añárar ekkán kolob no de ziya, yián kolob, kolob mani bodolon. Kolbun, kolob, ikká dikká ulot polot goron. تصدأ كما يصدأ الحديد. Kolob yiánor mazé bóle duniyar guná goitté goitté, gunár zoriya kolob mazé bóle zor dóre, zor dóre. كما يصدأ الحديد إذا أصابته الماء. Zendilla luwa ekkán fanir mazé boraile, fanit dufai dile, door mazé zendilla zoñr dóre, añárar insánor kolbor mazé bóle zoñr dóre. Ya Rosulallah sallallahu alaihi wasallam, door mazé zoñr dórile, hoóñijjar barit loi zai, fura di baijjat dóile, ret marot dóile, yíanoré saf gorí fare. Añára musolmanor kolbor mazé zodi zoñr dóre dóile, yían keéngorí saf goríbo de, añárar ekka hoilé gom óibo. Baijjaile manúic íba moribó, door fiça fán baijjaile. Toi keéngorí saf goríbo? Allar poigambore formadde ki? قال كثرة ذكر الموت. E sáhaba keram ókkol, tuáñra zodi moutor yadgari beci goró dóile, tuáñrar kolob saf ói zaibo. Alhamdulillah, moutor yadgari goró na? Ze honó uggwá manúic bóle dine 41 bar moutor yadgari goríbo, Allah bóle manúic íbare imanor halotor mazé mout goríbo. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ibá fori zodi moijjé dóile kamiyab. Isa alaihissalatu wassalam bóle faáror mazé giyé ni? Giyé dóile sáde uggwá bóle ki lot faiyé? Uggwá bura manúic bóle guza di di oin fuza gorédde lot faiyé. E bura manúic, tui ere keén goródde? Hóde oin fuza gorídde. Tuáñr boc hoddúr óiye? Hóde añár boc 500 bosór óite 10 bosór hom asé de. 490 bosór óiye añár boc. Ho bosór? 490 bosór. Rounakul Majalis hoibá kitab asé, íba lekké de. 490 bosór óiye. Etonor mazé Hozorot Isa alaihissalatu wassalam hoódde, ó bura manúic, tuñí 490 bosór foijjonto oin ibá fuza goródde né ki? Hóde. Ze oinoré zibáye fuza gorér, íbare diró zali félaibo. Oin fuza no gorédde íbare diró zali félaibo. Moloiyo no mane, hafezo no mane, mastoro no mane, zibáre de ibá fori féle, héndilla ekkán cizoré kiyólla fuza gorédde hoó zai? Ibá honó nofá nuksan gorí no fare, nuksan bade nofá di no fare. Hóde yá ki goittám? Etonor mazé Isa alaihissalam hoódde, ó Isa Ruhullah, añí zodi yá iman aní dóile, Allar iman anagan kobul goríbo né hoó zai? Añí yar age 490 bosór foijjonto oin fuza goijjí, guná goijjí, e gunágin Allah maf goríbo né hoó zai? Ama keén maf goríbo né? الإسلام ما كان تهدم ما كان قبله. Ze honó uggwá musolmanor endilla, honó uggwá koum endilla muruge zodi iman ainné dóile, لا إله إلا الله محمد رسول الله, ibá foijjé dóile, Allah yar age zedin guná goijjé bóle beggín maf gorí dibo, alhamdulillah. Hóde Allah maf gorí dibo. En hoi mottor hóde arekka kolma fora saitile, لا إله إلا الله عيسى روح الله. En hoi musolman ói. Musolman ói, íbaye 10 minit ói no mottor imanor bole ek kumotta tele juzbari, uggwá kiskisar maze gir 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 hafi.